أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palangunan ng mga agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kita niyo nakapagbahalom sin TV ini. Alhamdulillah, murah-murahan ilang kita sin Allah Ta'ala amuin kusog iban kasay pataptapan niya kapit aniyo supaya lamanjot in pakaragyaan nato hatungon sin agama ini. Alhamdulillah tiniya in pakaragyaan nato biyayon at tawag ka maudo nato adlo ini na in mga dusa makamudarat hapangatayan si manusia. Anena sa bapyaon mga palangungan ng mga agama Islam, subay in dapat ha manusia na subay parayon niya to yung dwan niya husnul dwanni billah, subay parayon si manusia in angan-angan niya patuhan ng Rabbul Alamin. Sabab angan-angan ini na subay agaran siya sin kakahinang si manusia. Mang nag-angan-angan ko sin pakaragyan uno-uno biyayan sa adira ko huminan na way rapus niya way unggulan niya. Kita niyo ba in pakaragyaan yaon amuin angan-angan biya kaluki sin Allah subhanahu wa ta'ala halom Quran. Lon sin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. In kita humihinang kita sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban uno-uno na din ang mga daakan niya. Doon na kain pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon na kain maglayo ko din na hinang mangiman to ko pahinang marayaw. Doon na kain maglulutukaw huminang sindakan sin Allah ta'ala haran sin Allah. Nahambuk sa inamuin angan-angan si manusia doon. Unin angan-angan si manusia yarjuna rahmatallah, supaya nila madohat in ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila. Apabila nag-angan-angan ko sin uno-uno na subay agaran siya sin anggo tabaran, magtaat ko sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mulawaa in hak sin Allah subhanahu wa ta'ala iban hak sin manusia. Iban umanib ko sinamuin katantang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila biyating kaonan mo, ulaika yarjuna rahmatallah. Amuit ti mga manusia, nag-angan-angan sila supaya nila madohat in ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na din sa mapyaon, in angan-angan ini subay mag-agad sila sin amuin dayaw sin huna-huna fa Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila lang ta amuin piarayo mo tuod in dhan mo. Atin niya husna dhanni billah, piarayo mo tuod in angan-angan mo fa Allah subhanahu wa ta'ala na labudda an ta'tiya bil asbab. Labudda bil itiyan bil asbab. Subay hinangan mo in mga sabab amo in madohat mo in mga pakaragyaan yaon iangan-angan mo. Hinangan mo indin saraniya. Angan-angan mo madohat mo in tutumbasan din Allah subhanahu wa ta'ala. Iban kamulian din Allah subhanahu wa ta'ala. Napabila lang tahimihinan ko sina mo in daakan yaon na summa yuhsinu dhanni billahi azza wa jalla. Tinya parayon mo na to din angan-angan mo. Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na sabab yaon sumampay ko man to pa amo in iangan-angan mo, amo in magmumpaat kay mo, iban makalayo ko din ha amo in mga kangian gayan
amo in ikalarag sin amal ibadat mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na sa mapiyaon mga palangungan ng mga agama Islam na kalo-kalo ang mga pangasugo si mga kataymunguran nyo ini amo in nakalibot kako ini tayungan ta uno in mga pangasugo nila ha mga pakaragyan amo in tungonsin amo in angan-angan marayaw. Fadal ya Ridwan. Salamat po. Unin tau sub. Yung pangasubo, uno ko ni piagbidaan sin angan-angan amuin raja kalima raja iban amani. Artinya tamanna. Uno in piagbidaan. Muna-muna mimma yambagi ay ya'lam anna man raja shay'an istalzama raja'uhu thalathata umur. Intawa mo in raja hati niya nag-angan-angan siya sin hinang marayaw nag-angan-angan siya sin madohat niya in ulong sin Allah Ta'ala kaniya na subayaon kaniya in tu pakarajaan tinya iaabe siya sin tu pakarajaan niya unin to yaon ikaysa na mahabbatuhu ma yarjuhu hati niya muna-muna lasahon min Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-ubusan pa ko mag-angan-angan si pakarajaan yaon at pabilala sa mo in Allah Ta'ala na madohat mo yung dihin niya kayo mo sabab lamasa siya kayo. Ini kadua niya, khawfuhu min fawati. At tinayangan-angan mo yaon na subeho, umanib ko singkatan amuin, mahinang sabab amuin matambol ilawang sin amuin angan-angan mo yaon di mo madohat siya. Ini katuniya na sa'yuhu fi tahsilihi bihasbil imkan. Subay siya maghibal, subay siya mag-anggaw tabaran, hasupaya mahinang sabab madohat niya iniangan-angan niya. Mangsopaw manag-angan-angan ko sadza, sindira agaran siya sinhinang, angan-angan, long mo, kabayaan ko ini, mahinang ako engineering. Sa nila ko mag-school, biya din yung kahinang kayo mo sin engineering biya. Na muya timpiagyan amani. Amani. Sabang ayaangan-angan mo mo, angan-angan natin niya, pangarap ko ini, mahinang ako, natin niya hafidhul Quran. Iba mutabbikun li syariatillah. Mahinang ako, hambuk tao, nakahapal, nakamemorize Quran. Iban, tumatatbik, natin niya nag-implement sinsarasin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na apabila agaran ni hati niya magluto siya mga jisiya iban inot-inot niya rin di iningkingatan niya to implement niya inot-inot pag ginawaran niya na amoy timpigyan na ragya in ragya ini na sube agaran siya sin anggota ba kita ni ba kinapusan sin surah Al-Kahf lang sin Allah Ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Hisisyo imano siya, nangarap siya. Nag-angan-angan siya. Nagunahuna siya, sinamuin, ipagbak na intuhan, salta in ulong iban rahmat sin Allah Ta'ala kaniya, na فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Haminang siya sinasbab, amuin, dihil sin Allah Ta'ala kaniya in kasanyangan. Unin asbab, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Sube siya huminang, sinhinang marayaw. Hinang marayaw. Mansopa man nag-angan-angan siya, di siya minang sinhinang marayaw, na bakun siya ragya, amuyatin amani, pegiyan. Amani. Na din sa mapiyaon mga palangungan na maagam Islam. Imano siya, amo inag-angan-angan siya sin karayawan, imana lihatin niya malagpas siya din na apoy narkagyahanam, iban makasod siya alon sin surga sin Allah Ta'ala, na subay nagmabuhat siya fa Allah Ta'ala. فَكُلُّ رَاجٍ خَائِفٌ وَالسَّائِرُ عَلَى الطَّرِيقِ إِذَا خَافَ عَصْرَ السَّيْرِ مَخَافَةَ الْفَوَاتِ. Imano siya amo inag-angan-angan sin uno-uno na
subay siya magmabuga sin ikakangi ataw ka ikatampan kaniya sindaan amo in ika hasil niya ika dohat niya sin amo in niya maksud niya. Subay siya manoharan amon ran amo in tudyo madto pa amo in niya maksud niya biyan. Yan. Na din na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam nagsabda in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lawan si Rasul sallam man khafa adlaj wa man adlaja balagha al-manzil. Hisisulong na imi mabuga na subay amuin mag-usos siya supaya siya makaigde na kabubugaan na yaon makakadto siya pa amuin karayawan ang ataw kay angot ni ataw kay angan-angan ni biyan. Nahiisya silang tayo yung nagmabuga biyan at tinain angan-angan niya sumampe siya madto pa amo imbahay na tanto to sumampe siya madto palong simbayaw angan-angan niya. Ang pabila hati niya mag-usos siya ataw ka magluto siya sinamo in pakaragyaan niya. Ala inna sil'atallahi ghaliya. Sabna tudlong niya in amuin pakaragyaan ataw ka sil'a amo in mga kapaniapan amo in tiyatagama sin Allah Ta'ala ha mga tao amo in imaangan-angan sila sin karayawan na ghaliya lando mahalga fahadarat sin Allah Ta'ala lando mahalga yan. Ala inna sil'atallahi al-jannah. Ingata amo na yaon in tiyatagama sin Allah Ta'ala ha mga sila amo in surga sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah an nakuna min ahli al-jannah. Na din na sabab yaon man raja yajib alayhi bi ityan al-asbab. Al-asbab huwa al-a'mal as-salihah. Tinyahisya siya nag-angan-angan na wajib subay siya amuin haminang si mga sababan madohat niin amuin pakaragyaan niyon. Hangkan imano siya nagmabuga fa Allah Ta'ala, hangkan imano siya nag-ibadat haangan-angan nila hasupaya nila madohat in tutumbasan labi luba na in surga sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangkan imano siya nag-ibadat hasupaya sila masalamat din ha apinar kagyahanam masalamat sila din na amo in kangi ambiyayan kangian. Nahisya siya imano siya mag-angan-angan sin sumanyang siya na huminang siya sin asbab amo in madohat niya in asbab sin amo in sumanyang siya. Gabayta sin Allah Ta'ala suratul Mu'minun dena ayat kay man tagpito sampay pagkanuman tag-isa. Lawan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة إلى آخر الآية. Lusin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa benar tuon insila amo in mimuga sila patuhan nila na unin sipat nila at tinihuminang sila sinhinang marayaw. Bakan in pagmabuga pa Allah Ta'ala lamayo ko kaniya sa agamang ko sumukman to kaniya. Huminang ko sinhinang kabayaan niya biyan. Bakan biya pagmabuga tahamuin mga pagkahita biyan, bangya uning kabugaan, ayaw ko sumukmong kanila. Na bakan biya to sa apabila miumuga ko fa Allah Ta'ala agamang ko sumukman to kaniya. Na muyad to in piagbidaan niya. Ada na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam illa siya ulong niya ulaika yusari'una fil khairat at tiniin sila yung nagmabuga fa Allah Ta'ala iban amuin kaya hagad nila ni mga ayatan sin Allah Ta'ala iban wala sila si masakuto fa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban piagnapa kanila indende inin amo indihil sin Allah Ta'ala kanila hindi na mga pangalta para sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karna sin pagmabuga fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sin pagmabuga sabab kingatan nila sabab natud kanila doon sila muy pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahisin sila yan. Biya din kahalan si mga tao yaw na adlaw kiyama na ulaika yusari'una fil khairat. Yung mga tao yaon sila yung mga manusia naglumba-lumba sila hahinang marayaw.
naglumba-lumbahin ng marayaw. Yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Di silang kaunahan sinhinang yaw, silang sa zaim makauna sinhinang marayaw yaon. Hambuk waktu yasuwin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yasuwin Aisyah radhiyallahu anha. Law niya yasuwu ko in Rasul sallallahu alaihi wasallam sin ayat yan. Hatin niya hisyo in sila niyaon. Amuin ahum alladhina yashrabuna al-khamra yaznuna wa yasriqun. Faqala la. Tinya mga tao yaon amuin wala nagmabuga fa Allah Ta'ala. Wala himihinang sinamuin, wala naghagad ang mga ayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uno sila na mga tao amuin imiinom sin alak, nagzizina sila, nanako sila, lo sinusala, ya ibnat as-Siddiq. Walakinnahum yasumun, wa yusallun, wa yatasaddaqun, wa yakhafuna an la yataqabbala minhum. Ulaika yusari'una fil khairat. Mga manong siya yaon, amuin, sila lang nihatin niya, namuasa sila, nagsasambayang sila. Iban, nagpanaraka sila sin pangalta nila. Iban, inkabugaan nila na di matayma kanila nin amal ibadat nila. Di matayma. Hangkan mu'min. Dahil naman ang pag-ubos na yung ninang sinamukdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala na labudda ay yakuna bayna ar-raja'i wal khawf. At tinasubay siya antara sin miumugas siya ataw ka nag-angan-angan siya sin karayawan iban miumugas siya sin di mataymen amal ibadat niya. Apabila di mataymen amal ibadat niya ang mamugas siya, siksaon siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siksaon siya. Hangkan yung mga kahalan si mga sahaba biyayan, malando imbuga nila, sinamuin, di matayma, yung mga amal ibadat nila apabila himihinang sila sinamuin, amal ibadat. Aday na sa mapyaon, na yung kamatauran din ng mga sahaba, na nag-angan-angan sila sinamuin, wala sila amuin naon mano siya atawa ka amuin na hinang siya kapaniapan pag-uwas siya itong pag-use kanila way na hati niya puspa ida niya biyan. In Siddiq radiyallahu an Abu Bakr yakul in agi niya wadadtu anni sya'ra fi jambi abdi mu'min. Long niya balong niya nahinang ako sa zalong ni amuin biasa pantulong niya buhok, ya ulong ni hakid, long niya sin ipon, mu'min long niya, na mas marayalong niya, din sin nahinang kumano siya, amuin, wala nagmabuga fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kaunan sin Abu Bakar radiyallahu anhu, na yabki kathiran, mataod in pagtangis niya din sin pagkatawa niya. Abu Bakar radiyallahu. In agi niya, ibku, tangis kamu, kakarna sin pagmabuga fa Allah Ta'ala. Pa ilam tabku, fatabakaw. Bang di kamu makatangis, na pagtangis-tangis kamu. Hindi na sa mapyaon mga palangungan ng mga agama Islam, na diyato yung kaunan si mga sahaba. Hamuk waktu biyayan, timinag siya sa bayan. Sumambayang siya. Kaannahu udun min khasyatillahi azza wa jalla. Abu Bakar, timindag siya, nagsasambayang siya, biasa pantun kahoy siya, amuin, hati niya amuin, biotang siya biyaya natin niya, tiugsuk palupa, hati niya, dito maghibal siya biyaya. Hakar na sin pagmabuga fa Allah Ta'ala. Sampai di matang kaniya, inamuin, manok-manok biyayan, nagtapo pa niya biyayan, na wala ra siya nahalin, wala ra siya nakahibal biyayan. Na din na sa babiyaon, na biyad to in kaunan si pagmabuga si mga sahaba. Ba mag-ibadat sila, magkan sila amuin maghibal-hibal sa zayaon.
biya wala doon kanila nin amo in pagmabuga fa Allah Ta'ala. Hawak to amo in nagya sakratul maut in Abu Bakar radhiyallahu an. In agi niya kan Aisha, ya baniya inni asabtu min mali al-muslimin hadhihi al-iba'ata wa hadha al-halab wa hadha al-'abd fa asri bihi ila ibn al-Khattab. Ya anak kulong ni Aisha radhiyallahu anha, baka sa kulong niya nakakawalong ni haalta si mga Muslim amo in piyami kulong niya sin amo in abaya ko ini. Piyami ko sin abaya ko ini. Na pag uus-uus kulong ni Aisha, haturan long niya madtukan Umar ibn Khattab. Ikadto mo inamon abaya ini. Sabab hak si Muslimin abaya yaon. Nagya sakratul maut. Sampai nakapamong siya long niya, wallahi, lawadadtu anni kuntu hadihi syajara tu'kal wa tu'bad. Hati niya, sapahan ko fa Allah Ta'ala. Marayaw pa lang niya nahina nga kulong niya, kahoy. Pag ubos lang na yung kahoy, kaunan na siya, paubos kaunan na, mahinang na siya lupa. Hadi na siya makananam sing kawinsanahan. Kamir to kaunan niya. Na din na sa papiyaon mga palanggungan na maaga ma Islam, wahada Umar bin Khattab radiyallahu an, qara'a surat at-Tur, qara'a surah at-Tur. Hawak to si Mambesya, inna adhaba rabbika lawaqi'. Sab na tudlong ni intuhan, sab na tudlong ni insiksa sintuhan mo ya Muhammad, na tantutud sa mato hamahan siya. Hawak to nabasa sin Umar bin Khattab ayat yaun atau kasura yaun na fabaka washtadda bukao hatta marid wa adu. Timangis siya. Sampai nakalando yung pagtangis niya, sampai nasakit siya. Ubos piyagtibaw na siya si mga tao bihayan, mga raayat niya. Inagi niya anak niya, hamun amuin, waktu amuin, biya siyakul maut, amuin, nagya sakratul maut na siya, wayhak, ba' khaddi alal ard, asahu ay yarhamuni. Anak ko lang niya, pasal gigibasin anak niya. Hawak to amuin ko. Lang niya, anak ko lang niya, ibatang mo lang niya in bayhuko, ado na lupayan, hasupaya lang niya, umulong ka ko lang niya in lupayan. Hadi ako niya lang niya gipitan, apabila makasurat ka lang niya. Nadena sa papiyaon mga palangungan na mga agama Islam. Amuyad to in mga pakaragyaan sin mga sahaba. Uthman ibn Affan radiyallahu an. In Uthman ibn Affan in kaunan niya, idha waqafa ala al-qabr yabki hatta tabattala lihyata. In Uthman, apabila makalabay siya hakubur atau kat makabisita siya pagkukuburan dia. Tumangis siya. Ay hingga ingkatan pungot niya mabasan sin tubig si mata niya. Mabasa sin tubig si mata niya. Iban namong siya, law annani bainal jannati wan nar la adri ila ayyatuhuma yu'maru bi lakhtartu an akuna ramadan qabla an a'lama ila ayyatuha asbir. Lansin Uthman magsazalong niya in ako ini ibutang sin Allah Ta'ala haud sin surga iban narka gayan tinidia ko niya pasuruman to panarka iban dia ko niya pasuruman to pasurga na maropalong niya inahina nga kulong niya buhangin. Maropalong niya nahina nga kubuhangin. Hati niya kengatan ko naman hauno ko hati niya harap ako mong pabuhangin niya. Then hindi ko kengatan harap ako pa surga atau kaharap ako matupanarka. Al-iyadu billah. Nabihayanin hal na to mga palanggungan ng mga agama Islam. In kita niyo hindi na to kengatan. Uno in hal zumato ka to hasusungon waktu na to sa angkan puspusan ta in pag-ibadat ta fa Allah Ta'ala
Hakar na angan-angan tamadohat ta ing karayawan, iba masalamat kita din na siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hada Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Wa buka'uhu wa khawfuhu kana yashtaddu khawfuhu min ithnatayn. In kaunan sin baginda Ali karramallahu wajha. Apabila long taamuin masakit siya atau kaamuin yumuga siya fa Allah Ta'ala sampai makatangis siya na damun na to dimbugan niya fa Allah Ta'ala hadwa pakaragyan. Uno in dua pakaragyan niya tulul aman. At niya mahaba in angan-angan niya. Di na kingatan in pila tahun in umur niya nakapin. Ang kabulan, ang katahon, ang putahon, di na kingatan. Sa in angan-angan niya, di niya madohat sinampu tahun. So be amo impuon tahun in angan-angan niya. Amo yating kabugaan sin, baginda Ali karamallahu wajah. Ini kedua amo imagdum na turing buga niya fa Allah Ta'ala na ittiba'ul hawa. Apabila ang kagustuhan sin nafsu hawa niya, amo imaagad niya, amo in makasulang siya kagustuhan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nadamun na turing pagmabugasin, baginda Ali. Sampai namong siya. Fa amma tulul amal, fayansa al-akhirah. May ta mabuga at tawa ka makatangis in baginda Ali. Hamo in habasin angan-angan pangarap. In ako inilong niya, mangarap silong niya, makakadto ko pa abroad, makatipo na ko sin, maginang ako ba, ginis ba para pa biya. Sabi mo kaya natan yan to uno ba? Abutan sin umur mo yan, ataw ka di. Diya yan. Ataw ka, bang makauya ko, matao din sin ko, din kabayaan ko, makaung ko biya yan. Namuyat to inkuan. Na intulul aman lon sin baginda Ali, na fayansal akhirah. Kalupahan ta in adlo akhirat. Sa babansin angan-angan ta mahaba, impangarap ta tumahaba to biyayan, na malupa kita sin akhirat ta, na di kita makahinang sin amo iluto ta, apabila mo'y kita pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ittiba'ul hawa, payasuddu anil haq, apabila isablong niyang kamabuga in baginda Ali, apabila maagad na in kabayaan niya, sabab in ittiba'ul hawa, hati ni agaran ta in kagustuhan ta kabayaan ta biyayan, na katampanan ka to in kasabanalan. Di ta na maagad in kasabanalan, agaran ta na in amuin kabayaan tayo. Nangkan mabuga to din amuin, baginda Ali. Alawa inna dunya kad wallat mudbiratan. Ingata long niya, sabna tulong niya dunya, na yan na long niya, tiniyasong naman ay kurin dunya. Wal akhiratu kad asra'at mukbilatan. Sa in adlo akhirat long, yaun long niya nag-usus long niya, himaharap mong kayo mo in akhirat mo yaun. Na din na sabab yaun, na makapagtuyo ko tuod. Wala takunu min abna'i dunya. Fa innal yawma amal, wala hisab. Wagadan hisabun wala amal. Lonsin baginda Ali, halas amuin kwan niya. Long niya, onan niyo in ginawabaran niyo min abna'il akhirah. Onan yung ginawabaran niyo, in kamo mga kaanakan, anak hati niya, sumanyang sila adlo akhirat nila. Ayaw niyo ona in ginawabaran niyo, amo in dawhatan yung kasanyangan niyo diha dunya, sabab in waktu ta diha dunya samantara sadya, ataw ka temporary sadya. Fa innal yawma amalun wala hisab, sabab imbiyayaon waktu ta diha dunya, lon simbaginda Ali, na waktu pag-amal, waktu paghinang. Di ko auditan sin Allah Ta'ala diha dunya. Sa kuno kita auditan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wagadan hisabun wala amal. Konsum ko nisa, muy kita pahadarat sin Allah Ta'ala, na yaun na hati niya auditan na ko sin Allah Ta'ala, iban, di na ko makabawi, way na waktu sin paginang dito, way na paginang dito. Wahada Abu Darda radiyallahu an, kana yaqul, inna ashadda ma akhafu ala nafsi yawm al-qiyamah, ay yuqal li, ya Aba Darda, qad alim, fa kayfa amilta bima alim? Long Abu Darda. Sabna tudlong niya, inlandulong niya kabugaan ko ginawa barang ko adlaw kiyama, pamungan ka ko sin Allah Ta'ala. Ya Aba Darda. Ya Aba Darda. Nakaingat ko, nakapangadji ko sin aturan sin agama. Nakapangadji ko taga ilmu ko. Fa kayfa amilta fi ma alim? Na biyadinin pagtakbik mo, biyadinin pag-implement mo sin ilmu mo, amo in kengatan mo yung na ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana yaqul,
law ta'lamuna ma antum laquna ba'da al-maut lama akaltum ta'aman ala shahwa wala sharibtum sharaban ala shahwa wala dakhaltum baytan tastadhilluna fihi wala kharajtum ila as-sa'adat tadribuna sudurakum wa tabkuna ala anfusikum wala wadadtu anni shajara tu'dad thumma tu'kal. Long Abu Darda, bang long ni kingatan ni long niya. In kamu yan, ipagbak ni katan hinang ni hapuan si kamatay niyo, na di kamu makapagpasarap sin pagkaon mo. Di kamu makapagpasarap sin pag-inom niyo. Iban di kamu makapagpasarap sin paghali-hali niyo, hasom sin amo imahagpay ataw ka amo inlambong si mga bay niyo. Sa makagawa ka mo magtupa amo in kapantayan, amo in blaman niyo yung mga ginawabaran niyo, ibang magtangis ka mo, ngayon, hasababan simbugan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bangsa zalong niya makadyari at tawag ka mahina nga kulon si Abu Darda, di akahoy, ingkaw yan pilaon siya, kawaon yung bunga niya, pag-ubos siya to, hati niya, sipak-sipakan siya, ubos sopaon siya, pag-ubos siya to kaunan na siya, na mas marayaw kakulong na din sinahina nga kumano siya. Adena sa bapyaon, mga palangungan ng mga agama Islam. Wahada Abu Dhar. Abu Dhar, yakul, ya laytani kuntu shajara tu'dad, wa wadidtu anni lam ukhlaq. Lam ukhlaq. Balong niya, mahina nga kulon sin Abu Dhar, di along niya kahoy. In kahoy yaon, hati niya, pag-ubos siya, tinya, kaunan siya, atawa, kaunuhon na siya, mapatay na siya, ubos, mahinang na siya, amo ilupas siya. Na, diya kulong niya, makaangan-angan long ni sin amuin, na hinang kumano siya. Sabab, kingatan niya, in uno-uno din ha mga pakaragyaan, hati niya, sipit pa hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qara'a Tamimud Dari, laylata surah al-Jathiyah, laylatan, Surat Al-Jathiyah. Tamim Ad-Dari hamukdo biasa din suratul Jathiyah. Hawakto na dimatang siya ayat ini, am hasibal ladhina jitarahu sayyi'at am naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat. Unulon sin Allah Ta'ala. Hahuna-huna sin sila yaun himihinang sindusa pa Allah Ta'ala, hinangan na mo sila, habiya sila mabariman, himihinang sinhinang marayaw. Unuin, imana niya, biasa kaula-ulain Allah Ta'ala amo in nga subusiya. Unulong ni nahuna-huna sin sila yaun himihinang sa zadusa pa Allah Ta'ala. Hinangan na mo sila, dihilan na mo sila kasanyangan, habiya pagdihil na mo sila, bariman pa Allah Ta'ala, himihinang sinhinang marayaw. Ang jawab niya, di hinangan sin Allah Ta'ala. Di hinangan. Yan piyagbalik-balikan Tamim Ad-Dari in ayat yaun, yuraddiduha wa yabki hatta asbaha. Biasa na singku, sindu. Piyagbalik-balikan niya. Sampai timangis siya. Pag-ubos, sampai pakaadlawag intangis niya sin pagmahuga fa Allah Ta'ala sin ayatan sa zayaun. Am hasibal ladhina jitarahu sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat. Na din sa bapiyaon mga palanggungan ng mga agama Islam na subay wayroon dapat subay tuod amuin parayon natutunin huna-huna nato fa Allah Ta'ala. Subay parayon natutuod in amuin angan-angan nato sininang marayaw salta sumay mag-anggaw tabarang kita. Hamahinang yan to amon ikasalamat ka to, then amuin azab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wahada Abu Ubaidah Amir wal Jarrah. Ya Abu Ubaidah, inagin niya, wadidtu anni kabash, fadzabahani ahli, wa akalu lahmi, wa hassu maraqi. Maraw palong ni nahina nga kulong niya biya kambing. Long Abu Ubaidah. Ang kambing yung long niya ba masumbay na long niya na makaon na inunod niya, mainom na in bang tulaon siya, mainom na in sabaw niya kasarapan ng tao. Den sinahin nga kumanong siya di ini. Di ko kay ngatan haunong idungan ko harap man to pasurga ato kaharap man to panarka aliyato hinda. Hi Abu Ubaidah hambuk waktu pagbuno
magtunggal-tunggal yung pagbuno biyayan. O namuk usog biyayan natin niya amuin nagtabon siya biyan si Badyo Basi. Iban nagtamong siya si Badyo Basi biyayan. Hisilong niya in umatulong niya kako. Longi Abu Ubaida. Na bisang pakain siya amuin usog yaon ini maharap ka niya beya. Sa tiyatangkisan niya. Hawak to amuin wala ano hindi na siya makatangkis nanguna na kaniya beyan na ampan niya kiyawa ipadang niya liyawot na intoyaw na hinang nagduwa na sipak. Sakali amo na in ama niya. Ama niya. Piyapanog sinallahu ta'ala in ayatan kaniya. La tagidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulah walau kanu aba'ahum. Di mulong niya kabaka ni manusia sa bandal impamaritaya fa Allah Ta'ala. Amo indumapa sila magkasilasa. Ha mga manusia imaato fa Allah Ta'ala iban imaato fa rasul niya. Bisan inkaunan niya mga ama nila, mga taymangot nila. Yan na sabab yaon mga palangungan na muagama Islam. Hi Abu Ubaida Amir ibn Jarrah mismo nakapag-atubang siya ama niya nakapagbuno haamuin kasyirikan in ama niya in agi niya wala kulong niya pete in ama kulong niya sa gawa miyatay siya long niya karena sing kasyirikan niya fa Allah subhanahu wa ta'ala miyatay siya kasyirikan fa Allah ta'ala. Nadena sabab yaon mga palangungan ng mga agama Islam subay umanib to di mano siya si mga dusa. Sebab indusa ini maka mudarat hapangatayan si manusia indusa ini. Ada na sebab yaon na kamawana isab kita pangasuho din ang mga murid ini. Ya Abdul Quddus. Fadal ya Abdul Quddus. Katanong ka? Ini katuan patambalan ako no kamo. Inubaha imma kamu darat pangatayan na sa sakit. Hindi hamo manusia atau kamu min. Jadi sabi ang pangasuhon. Hindi sa katuan di mo katuan inambok dosa sin manusia amuin biasa sa pantun makalarak sin pangatayan atau kan biasa sa pantun lasun amuin makalarak haginawa baran sin manusia. Pasawa kamu ya siya in amuin diungod na mo kuan yaw na tungod kahalan sin amuin pardosahan amo ini kalaraksin pangatayan. Alhamdulillah. Indusa ini mga palangungan ng mga agama Islam. Dararud dhunubi fil qalbi ka dararis sumumi fil abdan. At iniya in kamudaratan sindusa pagpangatayan si manusia biya kamudaratan si lasun makabutang ang tawaran si manusia. Hangkan mapatot ingatan si manusia. Yang bagi ay ya'lam anna dhunuba wal ma'asi tadur. Tinasabay ingatan si manusia in dusa iban maasiyat hinan na makamudarat pangatayan si manusia. La syakka anna dararaha fil qulub. Hati niya bakan amo mamudarat ang anggota barang sa pangatayan mo in kumangi sina mo in dusa yaon atau kamaasiyat yaon. Pangatayan mo. Nadi na sabab yaon. Wahal fi dunya wal akhirati syururun wada illa wa sababuhu ad-dhunub wal ma'asi. Uno, diha dunya iban adlo akhirat amo in mga kangian amo in dumatang ha manusia diha dunya iban siksa ka ni hadlo akhirat. Unin sabab niya maduhat niya wayroon sabab niya amo indusa iban maasiyat hinang niya fa Allah Ta'ala. Fama alladhi akhraja alwalidayn min aljanna hisyo inagpagwa uno in nahinang asabab amo in nakagwa in Adam iban Hawa de na surga. Unin sabab niya kumbakan amo in nahinang nila dusa amo ilyalam sila sin Allah Ta'ala sin pakaunan
Ayaw sila pakaunan simbunga sing kahuyaon. Ayaw silang pasukan sing kahuyaon. Nasasad sila sin setan, nakasuk sila sa pinakakapag sila. Piyagwasin Allah Ta'ala sila. Piyaig sila na surga. Darul ladzati wan na'im. Hatini wal bahjati was surur. Hula amuin. Landuin. Pagpasarap nila halom niya. Iban landuin kakuyagan nila halom nila. Nakakadto sila ila daril alam wal ahzan wal masaib. Nakakadto sila pa dunya. Amuin hula, amuin kataan, amuin masakit ka na naman si manusia. Kataan mga kadukkaan, kasusahan, kalabayan si manusia. Iban kataan mga panukas ataw ka mga musibah yan. Wa man ladhi akhraja iblisu min malakuti sama wa tarduhu wa la'nuhu. Unin sabab ni amuin, liyalaan na sin Allah Ta'ala in iblis. Kung bakan dusa amuin na hinang niya. Dusa na hinang niya. Fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unin dusa, na hinang niya. Hawag to pagpapanjar ya Adam. Na, pasugyuron si sin Allah Ta'ala. Way siya simuhyod. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. In iblis wala siya simugyod. Daato siya sin Allah Ta'ala simugyod. Siya kan Adam. Panghormati kan Adam. Wala siya simugyod. Na, din na sabab yaon. Naliya na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyagamahan siya sin Allah Ta'ala. Piyalayo siya din ha. Nikmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tagna doon siya taas langit. Marayo yung kahalan niya. Biya kahalan na si mga malaikat. Sa waktu nagkupo siya pa Allah Ta'ala. Na, liya na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وَمَا الَّذِي أَغْرَكَ أَهْلُ الْأَرْضِ كُلُّهُمْ حَتَّى عَلَى الْمَاءِ فَوْقَ رَأْسِ الْجِبَالِ. Uno yung sabab ni amuin, liyumo sin Allah Ta'ala in katan gilupaan. Piyataasin Allah Ta'ala in tubig. Hadzaman si Nuh alaihi salatu wassalam. Bambakandusa na hinang si mga taon niya. وَمَا الَّذِي صَلَّتَ الرِّيحُ الْأَقِيمُ عَلَى قَوْمِ عَادٍ حَتَّى ألفتهم موتى على وجه الأرض كأنهم أعجاز نخل خاوية. Uni sabab ni amuin, piapanog sin Allah Ta'ala in rih amuin, taipon, hakom sin Ad. Sampai miyate sila katan, biayan, uni sabab niya. Bambakan sabab sin amuin dusa na hinang nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan yaon, pamintangan. Pamintangan sin mga manusia. Hisyusyo inuminam sin biya dusa sin nakauna na jumatura kaniya. Inamun din ni jimato sinamuin pakaragyaan ataw ka mga taon na kauna din kanila. Malladhi arsala ala qawmi samuri sayha hatta qutti'at qulubuhum fi ajwafihim wa matu ala akhirihim. Unin sabab niya amuin nagdakin Allah Ta'ala taipon mong paamuin samud sayha ula atawa ka amuin dawdog yaon sampay amuin nasipak ataw ka nauto din pangatayan nila din hamuin halom sinkon sampay miyatay sila. Unin sabab wa man ladhi rafa'a qura lutiya. Unin sabab niya amuin iangkat sin Allah Ta'ala inamuin kaum si Lut bambakandusa amuin nahinang si kaum si Lut. Katan yaon pamintangan si manusia. Na din na sabab yaon mga palangungan na muhaaga ma Islam. Na subay dapat amuin mamintang kita niyo. Singkatan amuin limabay mga pakaragyaan na ingkatan yadto amuin mahinang amuin pangadyan sing kita niyo atawa ka mahinang amuin ibra. Atawa ka amuin pamintangan sing kita niyo. Dahil na mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hambuk waktu inagi sinantungan din ng mga sahaba. Law niya fara'aytu Aba Darda jalisan wahdahu yabki. Fakultu ya Aba Darda, ma yubkik fi yawmin a'azza Allahu fihi al-Islam wa ahla. Hambuk waktu amuin di maug sila. Haamuin pagbuno nila.
amuin piyat silang sinallahu ta'ala in antarasin kasabnalan iban antarasin kabatilan. Ingkatan mga sahaba, pagkadimaog sila, nakaliberet sila, sinhula amuin, kewa nila, nagpupuyag ingkatan mga sahaba. Sa gawakita nila hi Abu Darda, limilingkod siya, iban pagtangis niya, isa-isa niya. Inagi, sinamok din ng mga iban niya, may tako nagtangis yan. Adlaw ini, iangkat sinallahu ta'ala in agama Islam, iban nag-agama kaniya, hati di maog kita niyo. Way hakya, ya Jubair, ma ahwan al-khalq ala Allah Azza wa Jal, idha ada'u amrahu baynama hiya umma qahira, zahira, lahumul mulk. Law niya, natali kulong ni Abu Darda, iyan niya Jubair. Law niya, yung mga manusia ini, diyaog natulong niya mga manusia taga-kusog. Mga manusia amon dihilan silang sinallahu ta'ala kawasa yung mga tao ini. Hatarkala amuin, liyawan nila nindaakan sinallahu ta'ala. Hatarkala, hinihinang nila hindi kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala, hinang silang sinallahu ta'ala, hina, hakatan hina. Na din na sabab yaon mga palanggungan ng mga agama Islam. Ayaw kita niyong magulat-ulat sinamo in mga mataodin pangaltata. Ayaw kita niyong magulat-ulat sinamo in kita niyong tagakawasa. Hasusungon waktu, hinangan na kita sinallah, hakahinaan. Halas niya, bang di kita niyong mapatay, halom sin agama sinallahu ta'ala. Halas niya, halom kita sin kahinaan, halom sin narkagihan na maaliyado billah. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda, la yuhlakan nasu hatta yughdaru. Di-dihilan sinallahu ta'ala kabinsanahan ng katan manusia, hahingga yung mga manusia, amuin magkhayanat na sila, hati niya, di na sila huminang sindaakan sinallahu ta'ala. Khayanatan nila ni ginawabaran nila. Napabila biyad to na inkaonan, imana niya, apabila yung manusia, amu ilawaon nila nindaakan sinallahu ta'ala, sumug na silang simpiang langan sinallahu ta'ala, na tanto papanogan na sinallahu ta'ala mong kanila ni kadarwakahan, sampai amu kumanginain, pakaragyaan nila. Namikyan, Ummu Salamah, hamok din ng mga asawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inagyan niya, diungog ko in Rasul sallam nagsabda, إذا ظهرت المعاصي في أمتي أمهم الله بعذاب من عندي. Apabila tumampal na kauman inhinang maasiyat pa Allah Ta'ala. Tumampal na umat kulong nihinang maasiyat, hati na din nila na itapok inhinang di kabayaan sin Allah Ta'ala, na sampai pakataan wala limamun si maasiyat. Papanogan na siya, kugdan na sinamuin musiba, papanogan sin Allah Ta'ala. Long Ummu Salamah, ya Rasulullah, ama fihim yawma idin unasun salihun, hawaktu amuin, julzanaun da sila sin Allah Ta'ala, mayta, way na long niya mga taong magrayo roon, way na mga taong himinginang sindakan sin Allah Ta'ala doon na lungan yaon. Long sinusalam kanila, bala, on. Kay payas na ubi ulaik. Uno lang na hinangan ng mga tao yaon mga marayaw pagka wala sila himinang sin maasiyat. Sa uno, malapay sila si musiba papanogan sin Allah Ta'ala yaon. Non sin Rasul sallam hakan Ummu Salamah, yusibu ma'asaban nas summa yasiruna ila maghfiratin min Allah wa ridwan. Yung mga tao yan imihinang si marayaw, lapayon na sila sin Allah Ta'ala sa hinangan. Tawa ka, malapit na sila sinamuin, zulzana yung papanogan sin Allah Ta'ala mong kanila. Sa gawa, hadlaw kiyama, di na silang magsibo. Apabila wala sila nagpasadya yan. Di na makapagsibo. Hati na mga to, himinang si Marayon, nalapay sila doon, na aun kaampunan sin Allah Ta'ala kanila, iban dihilan sila sin Allah Ta'ala sin karitaan. Sa gawa, mga tao yun, apabila nagpasad sila, kikita nila ni hinang maasiyat, hadi sila maglangsin hinang maasiyat yaun. Nabiya, hambuk din na hadisin Rasulullah. Long la tazalu hadhihi al-umma tahta yadillah
وفي كنف ما لم يمالئ قراؤها أمراءها وما لم يزك صلحاؤها فجارها وما لم يهن خيارها شرارها فإذا هم فعلوا ذلك رفع الله يده عنهم ثم سلط عليهم جبابرتهم فيسومونهم سوء العذاب ثم ضرب الله لهم بالفاقة والفقر. Lalu sin Rasulullah masing-masing umat ini hababaan sin parihala sin Allah Ta'ala. Dia parihala sin Allah Ta'ala. Uno inhad sin parihala sin Allah Ta'ala kanila. Malam yumali qurra'uha umara'aha. Hati niya, apabila yung mga ulama yaun, hati niya, amo hindi nila agaranin kabayaan si mga nakura nila, amo insulang kabayaan sin Allah Ta'ala. Na masi-masi sila halong sin parihala sin Allah Ta'ala. Sa pabila lang tayo mga tao amo in makahati kanila, mga ulama nila, hati niya magad na, hapamando si mga nakura nila, bisan jahili nakura nila, hati niya, mautong na sila mong pahinang di kabayaan sin Allah Ta'ala, na maigna in parihala sin Allah Ta'ala kanila. Apabila yung mga rayo-marayo kanila, di sumakay, di magpakisama sinhinang amuin mga nagmamaksiyat kanila. Sa pabila sumama na sila, hati niya na lamod na rin na amuin do sa yaon. Apabila mainang nila yaon, rafa Allahu yadahu anhum. Maignay parihala sin Allah Ta'ala kanila. Mahuli, inhinangan sin Allah Ta'ala na kura nila, amuin mga taumangi, amuin magdihil kanilang kabinsanahan. Mahuli, hinangan sin Allah Ta'ala in kauman yaun, hati niya lando masipiting kaboyanan nila. Na insibit sin kaboyanan mga palanggungan ng mga agama Islam. Kamulan ni rizki si manusia, hasababan sindusa na hinang niya. Sababan sindusa na hinang niya. Inna ar-rajula la yahrumu ar-rizqa bidh-dhanbi yusibu. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabna to rin amok manusia. Maig in rizki niya. Samigpit in rizki niya. Apabila huminang siya sindusa fa Allah Ta'ala. Nadena sa mapiyaon mga palamungan ng mga agama Islam. Hambuk waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hawaktu Isra wal Mi'raj sin Rasul. Liabayan nila yung mga tao. Yung mga tao yaon na ino-ino siya. Mahaba yung mga kuko. Yung kuko nila, nuhas. Amo in kwan yaon. Tiniya nuhas. In mga kuko nila. Tumbaga. Yukhamisuna biha wujuhahum. Tiniya kamasan nila ni bayho nila bihayan. Sing kuko nila mong tumbaga yaon. Ikamas nila pamayhon nila bihayan. Ibang mga daghal nila bihayan. Na ino-ino Rasulullah. Long niya kan Gibril, man haula ya Gibril. Si mga tao yan. Ya Gibril. Faqal, long sing Gibril alayhi salatu wassalam, haula'i alladhina ya'kuluna luhuman nas wa yaqauna fi a'radihim. Yan yung mga tao. Matagi sila. Kumaon si mga unod si mga manusia. Si mga tao yaw amuin kimakaon sin unod si manusia. Amuin mga manusia matagi lamimo tatay mangud nila. Matagit lamimo tatay mangud nila. Apabila limot mintay mangud mo, sindu sa atawa kaamuin kaaiban niya, masipog siya bang karungan niya, na tantutud dusa pa Allah Ta'ala ibang kiaun-unod niya. Lelang kita sin Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, la yagtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Uka mo mga bariman lang sin Allah Ta'ala. Anib ka mo sin, ayaw tudlamimo, tinantunga pantunga kani. Ang pabila di ka mo malang sin paglimot yan, na uno, bang intay mangud niya un bangkay, bangkay na siya, tinapatay siya biyayan. Biwatang doon na unahan mo. Ipakaon kayo mo yung unod sin tay mangud mo patay. Uno, kagosa mo kaunam niya un. Fakarih tumulon sin Allah.
kabansiyan niyo. Di niyo kagawsan kaunan in unod sintay mangud ni patay. Sa may tabuhi intay mangud niyo, kagawsan niyo kaunan in unod niyo. May ta. Nadlo kiyama, pahabaon sin Allah Ta'ala in kukumo, ya ikaw tay mangud kumatagi lumimot. Hatay mangud niyo. Pahabaon, hinangan in kukumo yan tumbaga, supaya di na siya mabali. Ikamas mo pamayhon mo, ibandaghal mo adlo kiyama. Amo yatin tumbas, sinamo inkya kaon mo, in unod sintay mangud mo diha dunia. Iban, hinangan mo intay mangud mapit na kasipugan mo. Lawan sin Rasulullah, nakaiba ng hadis niya. Yakhruj fi akhir zamani qawmun yaqtiluna ad-dunya bid-din wa yalbasuna lin-nasi miswaka ad-da'n min al-layli alsinatum ahla min as-sukar wa qulubun qulubu dhi'ab yaqulu Allah azza wa jalla aba tartarun am alayya tagitariun. Damatang law niya gamuwaha akhiru zaman in mga tao. In mga tao yaon, yaktiluna dunya bid-din. Hati niya, hinangan nila sa zaamo in pag-ari-ari sin dunya nila ni pag-agaman nila, bakang karna Allah Ta'ala in pag-agaman. Sabab, di sila mabayamaga na Quran sin Allah Ta'ala, ibang sunnah sin Rasulullah. Dahil din kabiyaksan nila, amo yung tinagaman nila. Hinangan nila sa za, pag-ari-ari in agaman nila. Bihon nila ni dunya sin agaman nila. Mga dila si mga tao yaon na lando malimo bang makapamisarahan sila ahla minas sukar labi in tamis labi in limo simbisara nila den sin sukar ataw ka amo in sukar yaon in pangatayan nila na labi in pangatayan nila den sin layon hati niya pagwaong kayo mo imbisara marayaw pagtaikod mo, bibingit kaw sina mo imbasi. Basi biya. Maastol siya kayo. Na yung mga mano siya biya inhal nila, hadlo kiyama, may talon sin Allah Ta'ala. Di ka mulong ni mabaya ang mundong sinhinang yan. Atawa ka, akulong niya may isug ka mulong niya kakulong sin Allah Ta'ala. Imato ka mulong niya kakulong niya. Sa pahangkulon sin Allah Ta'ala. Pagwaon ta kamo, pagwaon kudoong kaniyo, impit na, impit na yaulong niya, wayro makaagpang kanila. Damikyan, mga sahaba, baginda alilong niya, yati ala nasi zaman, la yabqa min al-islami illa ismuhu, wala min al-Qur'ani illa rasmuhu. Damatang lang si baginda alay in waktu ha mga manusia hati niya in pag-agama si manusia nganda kuman sa di siya mabayang minang sindaakan sin Allah Ta'ala himihinang nadakan sin Allah Ta'ala sa di siya mabaya pabuntulan sara sin Allah Ta'ala di siya mabaya pabuntulan yan tinya nganda kuman yung ka-Islami niya sabab in pag-agama niya wala miya magad ha pag-agama amuin aturan piya panog sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namikyan in Quran tinya sulat na kuman ni makapin di na agaran in saraniya di na ihukumin saraniya iban di na amalan inda akan sin Quran iban di aniban piyanglangan sin Quran. Masajiduhum yawma izin amira sa mga masjid natin na waktu yan natin na mga kamasgirat na masi-masi mga masjid yaw na waktu yan sa kharabo minal huda sa impag-ibadat nila doon na masjid yan wala niya magada pamando sin Allah Ta'ala hati niya lialarak nila ni agama sin Allah Ta'ala huminan sa sila sin kabayaan nila bakang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama'uhum asyarru min tahti adyamis sama. Yung mga ulama nila lilimot nila pinakamangika nila din si mga tao amo nagmamaksiyat pa Allah Ta'ala. Yung mga ulama nila, lilimot nila, labi ingi, insasabutan nila, dahil si mga tao nagmamaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mga manusia yung kharajatil fitna, wa fihim ta'ud.
Hati niya, gimuwa impit na doon kanila, apabila mo sila pahadarat sin Allah Ta'ala, mapatay sila halom simpit na yaon. Di na sila makabatok sin kasabanalan. Di sila makabatok. Long Abdullah ibn Mas'ud. Long niya, Idza adhara an-nasu al-ilma wa dayya'u al-amala. Apabila long niya patampalan na si manusia in panghati niya sa lawaon niya na inhinang imana niya, di niya na agaranin ilmu niya. Wa tahabbu bil alsun wa tabaghadu bil qulub. Hati niya magkasilasa sila bang simon in dungugan mo sa nagkut-kuting pangatayan nila sin astol sinamuk pahamuk niya. Watakata'u bil arham. Ibang katan nila, uturan nila na impagkasilasan nila kampung nila. Nauno yung sumatukan nila. La'anahumullahu azza wa jalla. La'anatan na sila sin Allah Ta'ala yung mga tao yan. La'anatan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'asammahum. Bisuon na sila sin Allah Ta'ala, di na sila mabayat tumayong sin kasabanalan. Wa ama absarum, ibang butaon na sin Allah Ta'ala yung pangatod nila. Di na sila makakita sin pamando sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na yung mga mano siya yung mga palangungan na maaga ma-Islam, makaulong yung pagkaradyaan nila. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Lawi Abdullah, kuntu ashira raht minal muhajirin inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hambuk waktu lang niya. Ito nga kulong niya sin Rasulullah, hambuk din na mga hampu, katumpok biyayan, atau sulagan si manusia naghigira, madto para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hambuk waktu, himarak marikamulong na in Rasulullah, in agi niya, ya ma'asyar al-muhajirin. Kamu naglain din na maripa Madina. Khamsu khisalin, 5 kaginislong niya. Law sinasalam, a'udhu billahi an tudrikuhunna. Magpatiliban ako fa Allah Ta'ala, abutan niyo in 5 pakaragyaan niya. Uno in 5 yan. Ikaysa, ma dhaharatil fahishatu fi qawmin hatta a'lanu biha illa btalaw بالتواعيد والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. Wero nitong basin Allah Ta'ala apabila patampalan na si manusia inihinang malumi fa Allah Ta'ala. Uni malumi, dia huminang na mga manusia si mga hinang zina. Huminang na sila, hamo hindi na tabunan si manusia mga kasisipugan doon alom simbaran niya. Huminang na si fahisha biyayan. Manusia tumampal na impaginang nila siniun na uning tumbas dihilan sila sin Allah Ta'ala sakit, amuin sakit kulera, amuin taon magsuka magintoya. Ibang mga sakit amuin wala na uning sakit yaon hanakauna mga tao biyayan. Nabang kita unta mga palangungan na maaga ma-Islam na mga taon na turing ginis simbabara pasakit at zaman tabiyayaon wala na on yaon sin waktu sin kamaasan sin kita ni mga sakit yaon. Imana niya, timampal na inhinang maksiyat, amo imalumi fa Allah Ta'ala zaman tabiya. Wala na ka sa qawmul mikyala illa btalo bisinin, wa shiddatal mauna, wa jawra sultan. Apabila in mga tao nagdaragang, hati niya mga tupungan nila, hati niya di na makausto sin tupungan amo usto tubiyayan, hati niya, lugion nila na mga tao na pasipitan sin Allah Ta'ala in kahalan sin dunya on waktu di paulanan sin Allah Ta'ala. Iban, pag hinangang kita sin Allah Ta'ala magnakura kato, amuin zalim atawa kaanyaya. Na yan, zimato na yaon ng mga pagkaragyan tayaon. Wa ma mana qawmu zakata amwali illa mana'ul qatra minas sama walau lal bahaimu lam yamtu. Iban, apabila yung mga tao di na sila magzakat, di na sila magdihil sin zakat nila, nalangan na sin Allah Ta'ala ilangit, di na paulanan. Bambakan sa
in mga hayop yan na di na paulanan sin Allah Ta'ala. Sa gawa, maulungin Allah Ta'ala si mga kahayop-hayop. Wala khafara qawmul ahda illa sallatallahu alayhim aduwa min ghairihi fa'akhadhu ba'da ma fi aydihim. Apabila yung mga tao hatin niya, di na sila tumuman at janji nila pa Allah Ta'ala. Di na sila huminang sinamuin, pagjanjian nila iban Allah Ta'ala. Nahinangan sin Allah Ta'ala, inakura nila amuin, ato sin Allah Ta'ala, satro sin Allah. Kawaon na yung mga kapatot nila. Wa ma lam ta'mal a'immatuhum bima anzala Allah fi kitabih illa ja'ala Allah bi ashumin bainahum. Apabila yung mga nakura na isap, di nila ihukumin kitab sin Allah Ta'ala na hinangan sin Allah Ta'ala amuin kamugdan kanila haptin niya silang da kumahati magkutkut doon ha pakaragyaan nila niyo. Na din sa papyaon mga palangungan ng mga agama Islam, mura-murahan tinya makakawa kita ni pangadjian din hadwa pangasubuyad to hati niya uno ba impegyan rakya iban unuin kamudaratan sindusa hapangatayan habiya kamudaratan sinamo ilaso na ginawaparan na yadto na diungog nato na iban kahalan si mga sahaba sin Rasulullah iban nakauna mga tao kita nato na dito in kahalan nila may taba amuin julzana sin Allah Ta'ala wayron sabab niya malingkan dusa amuin na hinang nila sabab la yatanahaw na among karimbal faalu di na sila maglang sinhinang mangi hati niya sakayan nila na hinang mangi biyayan man masan niyang sila mura-murahan mga palangguan ng mga agama Islam magmumpaat katutan yung kataan uno na pangasubon niya sino ang pangasubon niya kani hindi naman ang sabutin. Assalamualaikum kartuan. All pakasubusin kami. Punong marin pertanda na tawan pakpas. Bangin manusia na kainang sa pardusan sa Allah Ta'ala. Alhamdulillah, din ang mga dusa at tawa kamuin bakas atin niya tanda sinamuin tao amuin bardusa fa Allah Ta'ala at tawa kaiminang si maksiyat. Ikaysa nahirmanul ilm. At ini apabila imano siya yaon, nangangadji siya. Sa di siya makaingat, di siya makapaham simpyang adji niya. Barmaana, in siya bardusa siya fa Allah Ta'ala. Mag-memorize siya si Quran, kalupahan na memorize niya. Partandaan, bardusa siya fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uno-uno pag-anaran niya, pag-ubusin niya yaon, di nami kita tinya, maigda din na kanya. Natanda in siya bardusa fa Allah Ta'ala. Ini kedua niya, apabila imano siya, masipit to din kahalan niya. Dati niya, di agon siya makadohat sinarizki sin Allah Ta'ala. Na ikadua tanda bakas sindusa fa Allah Ta'ala yung mga biyaya. Mura-murahan mga palanggungan ng mga agama Islam. Hati niya, yadto na diyung nato, yung mga ayatan sin Allah Ta'ala. Iban hadisin Rasulullah iban damikyan, in mga kahalan, si mga taon nakauna, kanabinabihan, iban mga kahalan, si mga sahaba sin Rasulullah tungod sin pagmabuga nila fa Allah Ta'ala, pag-anib nila sindusa fa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan mangindua kita ni fa Allah Ta'ala, amo indihilan sin Allah Ta'ala barakat, in amo in panato ini muna hati niya kaamalan sin kita niyo, yayan, wa qala rabbukum ud'uni astaghfirkum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida, ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa ta'zimi sultani. رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد النبي ورسولا. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأد مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو وصر صدورها في الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأحيها بمعرفتك وأحيها بمعرفتك وأمتها على شهادة في سبيلك وأمتها على شهادة في سبيلك وأمتها على شهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين وصلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.